Papua sana mas di bawah tanah. Mar kalo di Jawa, mas-mas di atas tanah. Torang pe topik hari ini tentang harga emas. Harga emas. Jadi harga emas naik turun sama deng ujang le. Iya. Ujang panas, ujang panas, to? Memang katu kalo untuk dengar-dengar dan berita, baik torang nonton televisi atau dengar di radio, harga emas memang melonjak tinggi sekali, kang. Kemarin tanggal 27 ada sempat turun. Iya. Atau turun, apa, sebesar 22.000. Mar tetap di harga 2 juta. 2 juta, eh? Sama deng ada tu cerita dang, ada tu tanta dang, dia katu da bli mas so lama. Kong? Dia bilang katu cuma berapa sudah dia bli. Kong sekarang dia jual, aduh, berapa kali lipat. Dong bilang, "Doi itu polo." Mar heran, Tin, kan tu orang-orang di, ma, torang dang lia di, apa, di toko-toko emas. Ih, pe banyak orang juga ja babli. Kong Utu tanya, "Eh, harga emas kan tinggi, kiapa dong?" Dorang rupa spekulan-spekulan, kote. Dorang bilang, Jadi itu penurunan kemarin di tanggal 27 yang sebenarnya depe penurunan cuma kecil, depe nae dapa tako kan, kemarin nae-nae terus. Jadi emas galeri itu, dia ada turun 21.000. Jadi sisa, jadi kurang 1.984.000. Aduh. Biasa reken cuma berapa, kan? 1.984.000 jadi 1.963.000. Cuma ada kurang 21.000. Ih, so itu. Kemudian, emas, apa yu, BS itu, cuma turun 5.000 tu. Jadi 1.996.000 jadi 1.991.000. Masih juta, sayang. Iyo, yang bukan main depe harga-harga. Masih, aduh, dia maso 2 juta, no. Memang katu ada informasi bahwa emas ini akan kata akan lebe, tiap bulan dia mo nae, nae, nae. So itu banyak spekulan-spekulan. Jadi berinvestasi emas lebe bagus. Ya, mar, kalo ada doi, Tin. Iyo, no. Kalo nyanda ada doi, kasiang. Daripada ngana royal-royal, daripada sasadiki ngana bli baju, sasadiki ngana bli capatu, sasadiki ngana bli tas. Berarti kan barang-barang itu nda terlalu dibutuhkan. Iyo, sasadiki. Itu bukan kebutuhan, tapi keinginan. Sasadiki ada, betul, kebutuhan deng keinginan kan lain. Iyo. Sasadiki ada motor baklakson, "Paket." Iyo, bagitu. Tet, tet, tet. "Ibu, paket." Iyo to. Oh, sudah. "Oh, iyo, iyo. Selamat siang. Betul ini Ibu Arlin di sini, depe yang." "Oh, iyo. Ada paket, Bu, tanda tangan akang." Pernah ada, kalo bicara paket, ya. Ada tu Om Aten di Tondano, dia bilang, "Aduh, tu," ngana bilang akang sana pa Tin. Apa itu ngana mo bilang pa Tin? "Aduh, kita ada bapaket, ada pesan," kata. Pesan amplifier. Kong bawa kemari, tetet, paket. Ah, memang katu sedikit basar tu. Kong pe ringan. Dia bilang, "Kita so curiga." Dia bilang, "Bukang so ini, mar." Ya, dia so terima jo, tanda tangan jo, to. Dia pe buka kamari, slop. Tapi kan boleh, ada yang bawa pesan yang boleh ganti, boleh tukar, boleh kase pulang. Utu bilang bagini, "Coba kong ngana, apa dulu, dorang ja bilang atau rupa dang apa, video dulu. Ah, se video atau apa." Mar dia bilang, "Aduh, biar jo, terpaksa kita apa, rugi, no." Itu jadi katu, maksudnya begini, itu doi dang, misalnya torang tiap bulan beli ini, beli ini, coba tong ba invest tiap bulan bayar, to. Kan di Pegadaian ada dong ja invest mas, invest mas, iyo, mas logam. Kita katu buat biar cuma sadiki, ada dong sementara ba invest kita di Pegadaian. Jadi tiap bulan bayar dang. Tiap bulan, ya, kita ada ambe tu mas masih harga 1.200.000. Nah, so itu. Ah, tada ambe. Sekarang so 2 juta lebe. Iya, heeh, kita ambe masih bayangkan. 1.200.000 tada ambe. Nah, ini so hampir 2 juta to. Iya. Kan dia untung itu. Jadi, mana tahan no, tahan tu kebutuhan, nah. Kebutuhan. Tu keinginan. Tahan tu keinginan nih, mau beli ini, mau beli, jangan dulu. Jangan dulu. Baju masih ada, tas masih ada, sepatu, bagitu dang. Kecuali kong ngana pe kebutuhan hari-hari. Makan hari-hari itu harus. Iyo, betul. Kadang-kadang juga kan torang juga, ya, kebutuhan hari-hari juga, dong bilang, "Duh, jangan terlalu kong ba apa, ba sorodo," orang Manado bilang. Jangan terlalu royal. Royal. Tuh, itu. Jadi katu ini penurunan harga emas di kemarin dang, yang beberapa hari lalu naik, itu dipengaruhi berbagai faktor global to, termasuk itu kalau dolar Amerika itu naik, to, ya naik lagi no. Iyo. Kalau dia turun, turun. Biasanya kalau begitu kata-katanya, oh, cuma mau batanya. Mar memang begitu. Kalau dolar naik, naik le tu mas. Lantaran harga mas kata ja iko dolar. Iyo. Itu bilang bukan main le kan, berarti bukan cuma kote cowo iko-iko pa cewe, deng mas le kote iko-iko dolar. Mar, Dengan mas nae, orang lebe bli, ta heran. Orang lebe bli, orang lebe banya babli. Lantaran ya katu dorang bilang no, dengar-dengar kabar kata ini mas kata mo nae terus, mo nae terus. Jadi dorang baspekulasi no di situ. Ah, sapa tau katu dengan modal 3 juta boleh eso-eso jadi 5 juta. Iya to? Bayangkan dong coba da bli 500 ribu dulu, 750, kong sekarang so sampe 2 juta no. Iyo. Ada cuma 300 ribu. Iyo. Sekarang so dapat Sekarang so nae. Mar memang harga emas itu kan berubah-berubah saat ini. Jadi sebaiknya torang harus cek dulu harga terkini. Jadi jangan beli emas di saat emas naik. Iya. Toh? Beli emas saat dia turun, nah, kesempatan untuk beli. Jadi apa, orang kan tuh berinvestasi itu karena itu tidak akan mo, emas itu nyanda akan mo turun dia. Iya. Dia pasti mo naik. Kalau turun dia cuma turun sadiki. Turun sadiki. Jadi apa, kalau katu torang beli barang, misalnya oto, oto lebih hari kan lebih ngana pake depe harga lebih turun. Iya. Toh? Kalau kendaraan atau oto, motor. Tapi kalau torang beli emas itu investasi sebenarnya yang bagus. Dia sama deng tanah. Tanah lagi ngana nda piara, toh, ngana nda urus-urus, depe harga lebih hari lebih naik. Dorang bilang tanah kok nyanda mo busu-busu. Iyo toh, jadi invest kok itu dong pe nama, depe nama invest. Jadi ada juga yang spekulasi-spekulasi, spekulan-spekulan beli tanah, depe dia so bapikir, "Odoh, for ta pe anak cucu berikut, biar cuma kase biar, iyo toh, nyanda orang kok mo ambe, yang penting kok ada depe surat-surat lengkap." Betul. Jadi ada beberapa faktor yang apa, perlu torang pertimbangkan saat torang mutuskan kapan torang harus beli emas, toh? Jadi harus pantau depe tren harga emas sepanjang tahun itu dapat membantu menentukan depe periode ini, mana harga yang rendah dang, begitu. Jadi jika katu torang misalnya kalau ada doi dang, ini katu ada doi, berinvestasi untuk jangka panjang. Jadi depe waktu pembelian mungkin nyanda terlalu apa, krusial dang. Jadi jika torang suka mo jual emas, misalnya torang ada dana darurat, toh, untuk dana darurat, misal ada perlu, toh, perhatikan depe tren harga dan depe kebutuhan. Torang, misalnya torang so butuh skali atau belum? Kalau belum, tahan kalau dia masih turun. Atau pi gade jo no, Iyo, toh? Itu kan biasanya kalau ada emas dang, torang pe, dorang bilang ada torang pe modal. Iyo, toh, kalau ada apa-apa kong kehabisan doi, oh, ada kote bar torang ada simpang barang emas, biar cuma pi bagade kamari. Ya, boleh no, pigi bagade supaya torang le ada torang pe keperluan bisa terpenuhi. Pegadaian bilang mengatasi masalah tanpa masalah. So itu. Kadang-kadang tin dorang bilang, tu hari bacerita, emas so mulai nae kan tu, ta bilang, "Iyo, mar kalo torang kok di sini, di Sulawesi Utara, banya tambang mas." So itu ta, mas di Sulawesi Utara, di Papua sana, mas di bawah tanah. Di bawah tanah torang kurang mo bikin tambang. Di apa le, di Likupang sana lagi. Banyak, iyo, mas di bawah tanah. Mar dorang bilang, "Mar kalo di Jawa, mas-mas di atas tanah." Kiapa ini? Mas di bawah tanah, kata kau, oh, torang musti gale mas. Mar kalo mas di Jawa, mas di atas tanah. Ada Mas Abidin, Mas Gafur, Mas Fandi, Mas Ariel, ada Mas Didi. Jadi orang yang bapikir, "Aduh, menyasal kita so jual, menyasal kita so kase mati kita pe mas, napa mas so nae seperti ini." Jadi katu kalau memang torang ada katu berkato, jangan banya mo iko torang pe keinginan untuk beli-beli barang yang nyanda, sebenarnya nyanda jadi kebutuhan pa torang. Jadi lebe bae torang berinvestasi karena ini mas ini so dapa tako depe harga. Dapa tako. Memang so mahal, sudah so tinggi. Yang dulu cuma pe murah skali, yang dulu kita ada beli baru sekitar 900, 800 1 gram. No ini so 2 juta no, aduh, bukan main depe beda. 100% lebe to. Iyo, aduh, dorang bilang memang katu, mar tu bagitu no. Sekarang biasanya ada tu oma-oma dulu, mas memang tu mas memang dari dulu-dulu punya kan.